Danes bom probal vse te Haribo bombone. Prvi Miami Fizz. Dobri so, sam jih moš ful žveti. 8 od 10. Happy Coca-Cola. Dobri so. 8,5 od 10. Primavera, na tete jagode. 10 od 10. Šamalo, basically marshmallow. Nekaj, ne vem kva, 5 od 10. Karkoli to piše, v Nemčiji na bencinski sem jih kupil. Pač, kaj je to? O, pa smrdijo, ko to smrdi. Hvala je to. To je tako nazgravž, 0 od 10. Holy Zdaj imamo berries. To pa je že boljš. 9,5 od 10. Imamo te navadne. V redu. Ta je 70. Žabe, kvaksi. Tak, niso ne vem kva. 6 od 10. Haribo Mix Fizz. Mislim, da Fizz pomeni, da je tak kislo. 9 od 10. Happy Cherries. Takle. Ima pa direkt po višnjih okus. 9 od 10. Happy Cola. So tako dobri. Ti so 9,5 od 10. Imamo te medvedke. Prav v redu, sam nisem ne vem kva. 6 od 10. Zdaj pa si sem follow, da ne zmotiš part 2, ko probam še vse ostale Haribo bombone.